Alors, quand est-ce que vous êtes disponible pour un rendez-vous? Bah, dites-moi vous plutôt. Demain matin, Ça dépend à quelle heure. 8 h. Ah non, là je vais à la Palombière, je dois déposer des appôts. Ok, le soir vers 18 h. Ah non, non, le soir il y a la fin de RMC, là je peux pas. Le midi peut-être? Alors, vous mangez vers quelle heure en général? Vers midi. Ouais, ben moi midi ça me va. Vous pouvez manger plus tard. Oui, ok, mais demain, midi.